Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Abang bukan ngasih harapan, tapi abang cuma mau jadi orang yang be aja. Yah, dialah, dia purik lagi. Ya, ayah. Kejar aja, Bang. Kasihan ayah, pasti dia sakit hati. Udah, biarin Neng. Hidup kan emang pilihan. Jadi setiap makhluk hidup punya pilihannya masing-masing. Abang kan udah milih Neng Mila. Soalnya abang mau jadi pahlawan buat Neng Mila. Tapi Bang, udah, caranya cinta abang ke Mila nggak pakai tapi-tapian. Maukah Neng Mila jadi kekasih abang Doer? Mau Bang. Alhamdulillah setelah 10 tahun menjomblo, akhirnya punya pacar juga. Doer yang dulu bukanlah Doer yang sekarang. Kakak. Terima kasih ya Bang, udah mau nerima Mila apa adanya. Berpelukan. Belum muhrim Bang. Iya ya, abang lupa. Maklum, udah lama jomblo. Kakak. Permisi, assalamualaikum. Siapa yang mesen paket ya Mas? Sih, gue disangka kang paket. Bukan Bu, saya mau ketemu sama Mila. Milanya ada Bu. Kamu siapanya Mila lagi? Nanyain anak saya. Deh, kalau gue ngomong kalau gue pacarnya, ntar gue salah lagi. Saya temennya Bu. Oh, kirain pacarnya. Bagus deh kalau cuma temen. Milanya belum pulang kerja Mas. Bobo matre ini mah. Oh, yaudah Bu, makasih ya. Assalamualaikum. Dia masih jalanin hari-harinya. Jadi admin slot lagi. Gua kudu cepet-cepet bawa dia ke jalan yang bener ini mah. Tapi bisa kagak ya kira-kira? Usaha dulu dah, hasil mah belakangan. Halo kakak, kenalin aku Cynthia. Aku punya rahasia Maxwin nih buat kakak. Tapi janji ya kalau Maxwin bagi hasil ya kak. Fred, biar plastik. Mau balas kagak nih ya? Apaan sih Meng? Ini komunikasi rahasia Maxwin Meng sama admin slot. Fred, yang namanya rahasia mah cukup dia doang yang tahu Mang. Masa ngasih tahu orang yang kagak dikenal? PA apa gimana ya dia? Kemarin juga gue di WA sama admin slot Meng. Gue disuruh daftar di situsnya dia. Terus gue bakalan dikasih pola Maxwin. Kalau dulu sih gue percaya sampai gue catat di kertas polanya. Terus sampai gue ulang-ulang tuh pola, tetep aja rungkad. Kalau kali ini sih kagak bakalan mempan lo ngasut gue. Kagak tahu dia. Gue bertahun-tahun rungkad cuma gara-gara percaya sama admin slot. Wah, sama banget Mang sama saya. Untung aja saya belum nyemplung terlalu dalam. Langsung diselamatin Mang Toing sama Mang Doer. Sama gue kagak? Iya sama lu juga Mang. Kalau kagak ada lu bisa-bisa gue cerai Mang gara-gara slot. Terus banda gue abis, masa depan suram. Pokoknya abis segala-galanya dah. Bagus dia kalau lu bisa belajar dari para korban slot Meng. Ini kira-kira gue balas kagak nih admin slot? Udah jangan Mang, megel-megelin jempol aja Mang. Tapi seru Meng bikin admin slot emosi. Wah iya ya, boleh Mang boleh. Gue bales ah. Rahasia maksudnya buat lu aja sama keluarga lu, buat adek lu tuh bayar kuliah, sama buat jokap lu tuh shopping kalau beneran Maxwin. Loh, kok dia tahu sih tentang kehidupan keluarga Mila? Apa cuma kebetulan aja? Gak usah kasar ya sama cewek. Kalau emang gak mau, ya udah gak usah dibales. Iya, gurunya ketahuan banget. Dia ngakunya cewek Meng. Wah, kakak. Balas lagi Mang, balas. Oke siap. Min, gue tahu nama lu Bang Alam kan? Pakai segala ngaku cewek. Kasian no, malu lagi doain lu biar jadi anak yang soleh. Anaknya jadi admin slot. Wah, Wah, ngajak berantem nih orang. Nggak usah bacot ya. Malu no, lagi jualan bakwan buat sekolahin lu biar pinter. Anaknya udah gede, nggak punya etika. Wah, dia ngirim suara Meng. Coba dengerin Mang. Nggak usah bacot ya. Malu no, lagi jualan bakwan buat sekolahin lu biar pinter. Anaknya udah gede, nggak punya etika. Wah, cewek Meng ternyata adminnya. Kagak ngaruh, Mang. Mau dia cewek kek, cowok kek, banci sekalipun, kalau dia udah jadi admin slot, sama aja dia udah berkontribusi untuk menghancurkan rakyat Indonesia yang notabene pengen kaya cuma bermodalkan uang receh. Alias depis, depo tipis-tipis, Meng. Iya bener, Meng. Gue juga dulu pengen banget punya modal cepet jadi 1 juta, 2 juta. Tapi susahnya minta ampun. Kudu ngabisin motor sama HP buat modal nyelot. Padahal kan kalau kagak gue depoin, gue udah dapat duit 1 juta lebih dari hasil jual motor sama gade HP. Kalau dipikir-pikir mah, bego banget deh ya gue dulu. Emang sekarang lu udah pinter, Mang? Kek, kek, kek. Belum. Wah. Udah ah, adminnya cewek, Meng. Kesian. Udah jangan diladenin, ntar dia nangis lagi. Mila, apa-apaan kamu? Coba lihat ini. Masa di setiap kota dikasih Maxwin? Di Jakarta, di Bekasi, di Bandung, di Cirebon, di Kalimantan, di Lampung. Kerja kamu ngapain aja sih? Kamu melamun lagi ya? Maaf, bos. Tadi Mila lagi ngeladenin customer yang kasar, bos. Ngapain diladenin? Kita tuh kagak butuh orang-orang yang kayak gitu, Mila. Kita cuma butuh orang-orang bodoh yang mau diiming-imingi menang besar. Iya, bos. Maaf ya, bos. Mila janji deh, gak bakal kayak gitu lagi. Awas kamu kalau sampai kamu kayak gitu lagi. Soalnya kalau setiap hari ada yang Maxwin, ya ada kita nggak dapat untung banyak. Apalagi kalau sampai semua kota dikasih Maxwin, bisa-bisa bangkrut saya. Apa perlu kamu saya pecat? Jangan, bos, jangan. Mila janji, bos, gak bakalan lengah lagi. Ya sudah, saya mau ketemu oknum aparat dulu. Mau kasih jatah keamanan. Iya, bos, hati-hati. Duh, kok kayak nggak terima gini sih? Bang Doer pilih Mila. Pokoknya ayah harus dapetin Bang Doer, gimana pun caranya. Ayah yakin Bang Doer orang yang baik untuk masa depan ayah. Meskipun ibunya Bang Doer nggak setuju, tapi ayah yakin kalau ibunya Bang Doer perlahan akan terima ayah dengan baik. Aduh, gimana ya caranya? Permisi, Bang. Neng Aya. Kenapa, Neng? Ini Bang, ayah punya oleh-oleh buat ibu. Kebetulan ayah habis gajian, jadi ayah kepikiran beliin ibu tas yang lagi viral di TikTok. Ayah beli 2 loh, biar samaan sama ibu abang. Ya ampun, jadi kagak enak abang. Besok-besok jangan ya, Neng. Takutnya tuman, Neng. Gak apa-apa kok, Bang. Mumpung lagi promo. Ngomong-ngomong, ibunya kemana, Bang? Lagi aerobik, Neng. Ntar juga pulang. Ya udah sini duduk, kita ngobrol. Maafin abang yang soal kemarin ya. Abang kagak ada niatan buat nyakitin perasaan ayah. Nggak apa-apa, Bang. Namanya juga hidup. Kalau hidup ya mati. Bisa aja. Ada tamu ternyata. Nggak boleh berduaan. Ntar yang ketiganya setan. Ibu. Nyak, pas bener nyak pulang. Wah, ada gerangan apa ini? Kamu mau nyulik anak saya ya? Kayak di film-film Jepang. Apaan sih, Nyak? Dia kemari cuma mau ngasih nyak tas nih. Bau-bau nyogok nih. Enggak kok, Bu. Ayah nggak ada niat kayak gitu. Ayah kebetulan beli tas yang lagi promo beli 1 dapat 1, Bu. Mana coba lihat. Wah, beli di mana kamu? Wah, ini kan tas yang lagi viral. Kok kamu tahu sih kalau ibu lagi pengen tas ini? Tapi inget ya, jangan karena tas kamu bisa nyulik anak ibu. Iya, Bu, beres itu mah. Gimana? Bagus nggak, Bu? Udah, pokoknya bagus tas ini mah. Nyak, nyak. Baiknya kalau ada maunya doang lu, Nyak. Parah bener. Berisik lu, gua remos lu bibir lu. Buset, kempes bibir luar, Nyak. Udah ya, Nyak mau nyangin jengkol dulu. Iya, Nyak. Cielah, nempel terus kayak tekek. Mentang-mentang udah pacaran. Buset dah, kita dikatain tokek, ay. Tahu, parah Cing Mari mah. Cing, ada es kulkul nggak, Cing? Ya, tinggal payah doang, Neng. Pisangnya habis. Es kulkul apaan, ay? Nora ih, es kulkul, es pisang coklat yang dipakein series, ay. Yang digigit gigi sampai linu ya? Lu mah jangan makan es kulkul, Ing. Yang ada gigi lu pada ngebet ntar. Kekek, kekek, kekek. Yah, jadi nih mah warungnya gusur. Udah yuk, kita santai dulu sini. Ay, besok anterin aku kondangan yuk. Yalah, kondangan kemana sih lagi? Banyak tahu yang hajatan kalau habis lebaran. Besok aja ada 4 orang yang hajatan. Udah gitu jauh-jauh lagi. Di Pakis, di Cakung, di Malaka, sampai ke Bulak Kapal. Buset dah, kondangan via transfer aja sih, Ay. Bilang aja lagi sibuk gitu. Ih, kamu mah gitu. Aku nggak enak, Ay, kalau nggak dateng. Soalnya teman kuliahku semua. Ya udah, kondangannya di kampus aja, Ay. Tahu ah, aku ngambek nih. Udah, Ing, anterin. Jadi laki, ogah banget ribet lu. Kayak gua nih. Maksud gua, kalau gua jadi laki mah, udah gua anterin kemana aja, Neng Sari. Pakai segala jadi laki. Emang dia laki? Dia. Iya udah ya. Tapi kondangannya malam ya. Soalnya panas bener, Ay, kalau siang-siang. Nah, gitu dong. Yaudah, malam deh kondangannya. Ini ngomong-ngomong, lo berdua mau mesen apaan? Pegel ini gua berdiri aja nungguin lo mesen. Iya. Sari mau seblak ceker naga, Cing. Sama es osrong rasa saparilla. Anu, Cing, saya mie jablay aja dah. Atuh, sama minumannya temulawak cap kucing atuh ya. Oke, siap. Pesanan segera diproses. Kak, uang semester aku kapan dilunasin, Kak? Nanti ya, Dek. Kakak janji bulan depan kakak bayar. Mil, minta duit dong. Mama udah janji sama teman mama nih, mau beliin tas mahal hari ulang tahunnya. Ya ampun, Ma. Kan bulan kemarin udah Mila kasih jatah buat mama. Kok minta lagi sih?